Inzego z'igihugu, na cane cane izi nzego z'iperereza, izi nzego z'igipolisi n'inzego z'intwaro, ziga zikamenya ingene zigenda zigakorana n'izo zindi nzego. Umumenyeshamakuru ntimukorana neza kuko ugiye kumupfunga. Hariho uburyo bakoresha. Buriya mu bindi bihugu byateye imbere usanga hari uburyo inzego z'iperereza zifise ingene zikorana n'abamenyeshamakuru. Nico gituma je natanga ejo bundi numvise hari abasigura ngo bobo rugurika tumugumije mu munyororo ngo kubera ko yovugana ngo nabo barakoze ico kibi. Ahubwo iyo aje nari umukuru w'iperereza naca ngira ntimurekure, mugabo gakoresha burya buhinga bwanje, nanje nkagenda nkurikirana gacenga cenga buhoro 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 gushika naho ndamukurikirana nkazoshika no kuri uwo muntu. Kuko hariho n'ikindi, burya ubumenyesha makuru nta burenganzira umuntu afise bwo kumusokoroza ngo uvuge wakuye inkuru. Uvuze iyo wakuye inkuru bawisha akazi, bawisha akazi. Mugabo kandi bakoresheje ubwo buryo ndakubwiye barashobora kugenda bakabikorana neza, ugasanga turabishikiriye. Si ukumushira ariya mu gashoro ibyo bazobikoresha. Ndabasabye n'ukuri kose, bakunda kino gihugu bamurekure, bakoreshe ubuhinga Imana yabahaye, bakoreshe ubuhinga bize, bazogenda bakurikirana urya muntu bazomushikako. Mugabo ntiyaguma hariya mu mpimba siko bazomushikako.